Yo, kembali lagi bersama torang dua. Torang dua ada di sini setelah torang pe podcast yang pertama. Dan torang lanjut lagi, masih dengan torang punya pembicaraan seputar torang punya kondisi saat ini, karantina COVID-19. Karena COVID. Ah, karena COVID. Karena itu torang, ya, torang pembicaraan saat ini nda akan melebar terlalu jauh. Ini masih COVID. Seputar COVID. Seputar COVID. Jadi torang tahu bersama saat ini torang di Indonesia, dia punya pertambahan kasus positif terkonfirmasi COVID-19 ini memang setiap hari besar, tambah. Sekarang da tatamba 400 lebe. Oh, jadi memang katu so 10 ribu, eh? So 10 ribu lebe. Cuma katu dia punya hal yang bagus dang, tuh, dia punya kesembuhan besar, banyak. Banyak. Nah, so lebe tinggi dari kematian. Kematian. Artinya dang, kematian cuma ja tatamba satu dua, so paling banyak 10 satu hari. Cuman kalau untuk sembuh katu banyak kan. Banyak. Dia punya hal positif yang harus torang lia. Jadi torang jangan talalu lagi panik, atau panik tuh, jadi parno atau apa samua. Jadi torang yang pasti musti waspada. Tetap waspada. Waspada dengan ini COVID. Nah, ada banyak kejadian unik tuh, ada hal-hal unik yang torang boleh lia. Kalau di berita torang lia, karena ini, oh, ada tu pasien dang positif, kong lari dari rumah sakit. Dorang kwa tu, apa, depe nama bahaya dang. Kalau dorang so keluar-keluar, kong baku dapa deng orang-orang laeng, boleh mo kena lebe banyak lagi. Aduh, lebe lama ke, eh. Kita bingung deh. Tau-tau positif, Pak. Deng ada tu nda jujur kata, nda ja jujur. Maksudnya kwa, kalau ada keluar jao, kong baru pulang, ya jujur dari mana, iyo to. Supaya lagi gampang mo dapa lia depe apa, tu data-data ini dang, mo ta ator bagus. Itu katu. Sekarang lei dorang da bilang kan katu di Jawa sana ada beberapa daerah so PSBB itu. Jadi dia nda boleh keluar ke mana-mana. Apa tadi PSBB? Pembatasan sosial berskala besar. Kalau torang di sini belum. Belum. Mar Gorontalo sudah. Yo kata kang, ta dengar-dengar ke Gorontalo so apa? So PSBB. Iya, so PSBB dorang. Padahal torang so satu bulan torang so ada berapa positif, dorang masih nol. Dorang masih nol. Sekarang kurang dorang depe banyak kata dari torang. Yo, no. Yo, itu tu berbahaya. Yo. Jadi mesti hati-hati sama torang. Kalau pemerintah dia bilang tinggal di rumah, ya tinggal di rumah. Cuci tangan, cuci tangan, jaga kesehatan. Yo. Jangan dulu torang babakumpul, to. Jangan keluar ke sana kemari kecuali memang perlu, katu. Yo, to. Iya. Yang boleh babakumpul itu cuma tanta-tanta. Mar lei sekarang tanta-tanta so ja ta ada jarak, no. Sekarang so apa tadi, mo bilang, dulu kan tanta-tanta nda ada PSBB. Dorang kalu baku jao itu alergi. Dorang musti baku dekat supaya sehat. Oh, iya. To? Supaya tersalur dong punya bakat. Dong pe bakat. Karena co lia sekarang ini, lantaran corona, ini tanta-tanta, dorang pe kreativitas, dong pe jiwa sastra mungkin da berkurang, kasiang. Oke, apa, eh? Ngana lia jo, dorang pe jiwa sastra deng, apa, deng jiwa ketelitian. Ini kwa, ta bilang kwa jiwa sastra deng jiwa ketelitian. Jadi sementara dorang bersastra, dorang itu teliti, ja cari binatang di kepala. Oh, oh iyo, kang. Iyo, karlota. Kalau dorang so bakarlota, nda lengkap. Torang kan biasa kalau mo ba apa, minum kopi, ada rokok to, atau apalah to. Iya. Mar kalu dorang, kalu nyanda mo bacerita to, kalu mo bacerita, musti ada tangang bagerak. Iya, yo to, nda mungkin mo bakarlota kong nda mo cari kutu. Tangang bagini, mar tu mulut da kamana-mana. Ah, iyo. Mar sekarang, dorang katu, apa dang, lantaran PSBB, dorang terbatas, dorang pe apa, so karantina to kalo di rumah, Iya. Terbatas dorang pe kreativitas. Jadi tu cerita nda talalu banyak melebar. Oh, iya. Dulu, ah, Tuhai. Dari di jaga satu, jaga satu, A, B, sampe jaga lima, Z. Itu dia pe kecepatan kala-kala corona. Dia pe penyebaran, eh. Dia pe penyebaran kala-kala corona. Cuma ona 10 menit ka berapa, nintau kan. Langsung ke mana-mana, langsung di jaga lima atau jaga 10. Memang ini dorang pe kecepatan itu sebenarnya ini salah satu le, apa, penyakit yang berbahaya. Toh? Iya. Penyakit masyarakat tuh ini. Oh, iya. Berbahaya. Jangan lupa di-subscribe. Oke, torang lanjut lagi ulang, ya. Tadi sampai mana? Sampai di tanta-tanta. Iya. Jadi dorang punya penyebaran itu kala-kala Kala-kala COVID. Yo, COVID. Sungguh mati. Kira ngana, seandainya ngana dapa dengar tuh. Tu tanta ada bacerita di satu tampa. Boy, dorang so perkumpulan tuh, dorang pe in the gang tuh, so satu tampa. Dorang bacerita, ah, be kong dia pe penyebaran itu, eh, memang. Pigi di jaga lima, ngana dengar so laeng. Uh, bahaya itu, eh. Bahaya. Bahaya. Mas, sekarang dorang so nda tersalur, dorang pe apa? Terbatasi. Jadi dorang pe Jiwa Sastra untuk sementara dorang da tutup dulu. Oh, tampung, batasi. Tampung dulu. Dong, oh, dong. Pasti dong so batabung ini. Mas, sekarang dorang so ja pake media sosial, dorang punya apa sekarang? Jadi so bukang lagi langsung face to face. Jadi dia punya topik dong so bawa di media sosial. Weh, memang canggih-canggih lagi. Aduh, lawak-lawak dorang. Jadi beranda Facebook jadi tampa, oh, tampa curhat, tampa berdoa. Memang samua. Mar, dorang kan musti ja, ibaratnya dorang waktu da bakumpul itu dong briefing dulu. Oh, iya. Dorang so dapa, baru dong se pancar di media sosial. Facebook, memang. Yang dorang kok punya penyebaran paling utama, paling banyak, kalau ada mas-mas dia datang. Eh, mar sekarang tuh mas-mas itu so kurang kala-kala artis. Memang, mate, hampir tiap hari mas pe datang, ibu-ibu so batunggu. Aduh, apa tadi, mau beli ini, mau beli itu, tetap musti pake mas. Ada yang jadi alarm itu mas. Iyo, jadi alarm. Nah, kira kalau mas so babuni dia pe heho-heho tuh. Heho-heho. So sampe di muka rumah, bababuni trus, baku lebe ibu-ibu. Kong ngana bayangkan, kong seandainya tu rica atau tu bawang merah tinggal satu, untung nda ja bakalae. Bagitu ya. Kalau bakalae ancor memang. Masa lagi kalau terlambat datang langsung gelisah sama dorang. Gelisah. Memang katu for torang mo makang, no, memang for torang mo makang. Mar lengkali dorang pe tingkah yang ja bikin torang lucu tuh. Iyo tuh. Mas pe datang. Memang sama deng artis dorang. Kira. Syukur ngan mas. Ngana bayangkan tu mas kalau dia pe muka sama deng artis Korea. Be. Sadis, sadis, sadis. Mas ini luar biasa, Mas. Mantap. Mantap ya, Mas. Mantap. Kalau mau cari informasi apa-apa, pasti pa Mas. Informasi. Dari tanta-tanta. Oh, iyo, betul. Pi pa Mas. Yo, lantaran le, sementara dong bablanja, boleh dong, apa, bakarlota. Mas dapa dengar, iyo to. Aduh, ini lagi. Sekarang ngana lia tu fenomena sinetron. Ah, sinetron. Eh, so nda ada sinetron sekarang? So, karena itu, ini kan torang mo bahas deng ibu-ibu, to. Oh, iyo, kang. Nah, ngana kira waktu belum ada ini corona, ibu-ibu kalau so di muka televisi, jang harap kalau baku ambe remote, aduh. Oh, ta so dapa. Karena corona, sekarang so nyanda ada nasi ja angus. Memang, memang. Dulu waktu corona, waktu belum ada corona, ada kemungkinan nasi angus. Yo, tu ngana kira dong pe mata so tegang begitu, cuma iklan yang boleh ganggu dorang. Kalu, apalagi tu film-film SCTV, Oh, iya, iya. Film-film Indosiar, toh, itu di televisi-televisi ya. Sinetron, sinetron, no? Sinetron, sinetron. Oh, ada tu asap-asap itu kan. Eh, sampe deng tu asap-asap itu dong suka ja bauni. Iya. Padahal, aduh. Karena itu kong nasi angus. Mar ada tu su saki hati, paling dorang tagantong. Ada ya. Kira dorang da iko dari seri pertama, episode pertama sampe 1500, iyo, no? Tamat sekarang. Memang. Itu bayangkan. Bagaimana dia pe kabar ini sinetron-sinetron, dah? Nintau le. Ih, so nda, so corona karunya, so nda ja syuting dorang. Ada stripping tu dorang. Oh, stripping, yo. Jadi, kan tiap hari dorang musti apa tu? Ja syuting tu. Tiap hari dorang musti kase dong pe apa? Musti ada episode tiap hari, yo. To. Jadi ta ja rasa apa ki karu pa ibu-ibu, dorang pe, selain Facebook, dorang pe hiburan, dong pe hiburan terbatas. Sudah juga tu tanta-tanta yang boleh ba Facebook, mar kalau ada tu nyanda, cuma iyo, tagantung di sinetron, kasiang dia punya hiburan. Aduh. Pokoknya ta nda ja mangarti deng apa ini sinetron-sinetron, eh. Bayangkan, dari episode pertama, itu masih depe bagus-bagus itu to. Sampe semua episode 1000 lebe. Ya. Dorang iko terus. Tu cerita so taputar-putar, tetap dia iko terus. Sampe muncul peri. Itu yang ta ja bingung. Peri. Muncul peri, so muncul tu naga-naga. Aduh. Kira. Oh, aneh-aneh kok sekarang tu sinetron. Hah? Mo bilang bagimana? Dorang nyanda sadar, tu episode 1000 dorang da nonton, sama de punya cerita deng episode di awal-awal. Iyo, kong so ja taganti pemeran. Iyo. Karena bayangkan, tu satu ini da jadi deng tu apa to, misalnya dorang dua baku suka. Eh, kage-kage ada kecelakaan atau apa tu pasangan satu, taganti laeng. Dia pe cerita so bale dari pertama itu. Episode berapa berikut, kage muncul, ih, nda ada mati kote. Iyo, nda ada mati. Hidup ulang. Aduh, padahal da tamaso di jurang, so taguling-guling ke bawah. Aduh. Memang begitu. Mar katu itu harusnya ibu-ibu pe hiburan itu. Iyo. Mar ya, so. Mar paling tidak ada dia pe hal positif ketika tu sinetron itu so nda tayang lagi to. Iyo. Tu nasi so nda ja angus, to? Banyak, banyak. Iyo. Jadi, deng dorang pe kegiatan, udah memang so kegiatan rumah skali. Iyo, dia pe perhatian katu apa semua. Luar biasa. Heeh. Pas-pas itu. Sekarang paling ada sinetron, cuman ya sinetron siaran ulang. Dorang so, yo. Ya, so pasti dorang mo nonton. Ngana tanya pa dorang episode, misalnya episode 60 dia pe cerita apa? Dorang so tau itu. Hafal. Dong so hafal, nda mungkin kong dong hafal. Cerita gosip dari mana ke mana, ya dong hafal. Dong hafal. Ini sinetron yang dorang ja nonton tiap hari. Mar paling tidak katu di wabah virus corona ini to, di satu sisi ada ja bawa jo kemari hal-hal positif to. Iyo, no. Ada hal-hal positif. Apalagi kalau for ibu-ibu, yo to, dorang lebe erat deng keluarga. Maksudnya, so nda talalu apa di televisi. Mar katu nda semua ya, nda semua ibu. Kage ta bilang bagini, kong ta pe mama lia ini video, kong dia marah ta. Senolai, waduh. Iya, iya. Iyo to. Jadi positif katu memang banyak. Ada, banyak dia pe positif to. Antara lain, so nyanda lagi tu gosip-gosip to, so nda terlalu menyebar. Neh, bukan kayaknya nda terlalu. Iyo, no. Paling tidak so takurang, no. Terhambat dia pe penyebaran. Karena so nda ada pertemuan to. Sekarang kan corona cepat sekali menyebar to. Yo. Sekarang komang tu gosip-gosip itu sedikit teredam. Gosip-gosip lokal. Yo, to. Gosip lokal teredam. Teredam. Ini bukan gosip-gosip artis. Heeh, gosip lokal. Gosip lokal. Mar ya memang katu ini ibu-ibu banyak, mungkin so banyak yang alergi to. Yo. Dorang pe lidah mungkin so gatal atau apa. Ya, pasti selesai. Oke. Aduh. Gara-gara ko ona da bacerita apa ini no kan. Ibu-ibu kong ada ja kesalahan teknis. Teknis. Makanya ja mati, ja mati. Iyo, ja mati, kage jadi batu ini torang ini. Sini cerita jo ona apa anu, cari cerita laeng jo ona anu. Ibu-ibu ini, aduh. Iyo, bahaya kalau ja bacerita tu ibu-ibu. Maksudnya ja cerita ibu-ibu, bahaya. Bahaya. Karena jangan jadi batu. Tuh, memang durhaka. Deng tu ibu-ibu le, jangan cerita ibu-ibu laeng. Iyo to? Heeh. Bahaya. Dengan kalau torang mo cerita ibu-ibu, kalau nda jadi batu, dorang lempar deng batu. Iyo, betul. Ada kemungkinan besar. Memang. Iyo. Lempar deng batu. Dong bahaya itu. Jadi torang bacerita, jadi paling tidak di masa corona ini kan ada hal-hal positif jo yang boleh no katu maso pa torang dan boleh torang mo terima. Yo, boleh torang mo belajar lewat ini pengalaman. Jadi, corona. Torang sekarang kalau waspada corona, oke, tapi juga tu demam berdarah, eh. Iyo katu, eh. Demam berdarah le ini, aduh, dia bahaya. Dia kote sama deng corona kang, mo pikir nda ada obat kote kang, dia pe obat cuma imun. Iya, cuma imun. Kong lebe berbahaya katu di demam berdarah, ade-ade. Yo, ade-ade sekarang. Jadi dia punya panyaki, jadi maksudnya panyaki yang banyak membunuh orang lagi ini apa? Demam berdarah. Demam berdarah. Yo. Jadi torang musti waspada, selain torang waspada corona, ya waspada laeng-laeng. Iyo. Tetap katu jaga kesehatan. Deng jaga torang pe kebersihan katu no. Ini, kira ini musim-musim sekarang ini, aduh, banyak sekali apa tadi depe nama? Genangan-genangan biar ke demam berdarah tu nyamuk. Iyo, torang kan ja basadia tampa cuci tangan di muka rumah apa ke. So mo 2 bulan nda ada ganti-ganti. Iyo, ja cuci, ja spul. Jadi tetap musti ja spul. Yang cuma tetap bersih. Supaya nda bajenti. Iyo to. Betul. Ya, mungkin ora itu dulu, kang. Ini nanti torang lanjut lagi di podcast selanjutnya. Ya, sekali lagi, kalau teman-teman ada topik untuk torang bahas, boleh silakan kasih di komentar. Iyo. Di kolom komentar. Supaya le torang lebe sedap mo bahas, iyo to. Kalau teman-teman so kase entah ke topik apa, topik apapun itu, torang bahas. Torang kan ini profesor di soal ini, semua botak muka ini, eh. Botak muka, botak nda, eh. Belakang lagi semua botak. Nda, eh. Kalau kata botak muka tu apa, tre pemikir. Iyo. Kalau botak belakang? Pande. Pande. Wih, dobol, kang. Kalau semua muka belakang, saya pikir ya pande, no. Botak. Yo, kang. Oke. Nih, jangan lupa teman-teman, kasih komentar. Tu for torang mo bahas, dan gitu. Yang pasti bukang tu torang nda mau bahas tu negatif-negatif to. Iyo, mesti positif. Aduh. Iyo, apalagi lebe bagus tu keadaan-keadaan sekarang. Jadi torang kasih torang punya pemikiran. Oke, makasih banyak so banonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, ya. Torang pe podcast ini, ya. Nanti atau share-share pa tamang-tamang yang lain. Supaya dorang tahu torang punya komunikasi. Eh, torang pe komunikasi, torang pe informasi saat ini. Mungkin nda terlalu berguna for banyak orang, mar di sedikit orang pasti banyak berguna. Iyo. Oke. Yo, makasih banyak. See you. Bye bye and God bless you. God bless.